Sementara itu, kakak kandung korban betino yang tewas ditumbur mobil besamo linjangannyo ngaku idak ado firasat samo sekali dengan meninggalnyo korban. Namun, malam sebelumnyo korban tumben pamit pegi. Padahal selamo ini amun pegi dak pernah ngomong. Duo sejoli yang tewas ditumbur mobil Innova dari buri di Jalan Soekarno-Hatta, Palembang, nyisoke duko mendalem bagi pihak keluargo. Duo sejoli tersebut benamo Suparmo samo Nanda Lestari, yang pegi bemotor pado Minggu dalu. Senin paginyo, keduo korban ditemuke dak benyawo di jeru paret. Menurut kakak kandung korban Nanda, malam sebelum pegi samo linjangannyo, korban sempet belike makanan untuk emeknyo. Dak ado firasat apo pun dari pihak keluargo, namun sebelum pegi korban Nanda sempet bepamitan. Hal tersebut dianggap tumben karno biasonyo amun korban pegi idak pernah pamitan. Yo, pertamo tu nunjukin nasi mamak dulu. Nah, habis nunjuk nasi mamak tu, yolah aku lagi duduk di depan kan. Yolah dio ngomong langsung, "Kak, aku pegi," macam itu. Sudah cak itu be. Yo biaso kan dak pernah ngomong, biaso pegi be, cak pegi tu jalan tu kan. Nah, ini semalam tu dak tau ngapo tu pacak masih ngomong lah, "Aku nak pegi," macam itu. Sudah pikir aku kan, yo, namonyo bejalan kan. Nah, bejalan tu cak itu nah. Pegi ni dijemput apo pegi dewek? Jemput cowoknyo. Jemput yang korban yang lanang ini. Keduo korban diketahui bemotor dari Simpang Lubuk Bakung nak ke arah Simpang Sukosari. Pas di TKP, motor korban didugo ditumbur mobil dari buri sehinggo tepelanting masuk ke paret. Sepeda motor Nmax korban pun ancur dak bebentuk akibat benturan tersebut. Polisi masih menyelidiki kasus tersebut serta bebes sopir mobil Innova yang lari ke diri sesudah menumbur korban. Mulyadi, PAL TV.